Hello, ripengrang, gitalgipa video-ona na·simang pilakkon rimchaksoa. Adita jarangni ja·mano da·alsa custom invite man·a. Uni gimin da·alde custom kal·atna. Nina, man·ama man·ja, changama changja skang gita. Majakrangan budepa pil·engjokma, maiba dakengjokma ma·sijamo. Da·o niatna, an·chingde. Da·o bewalde Desert Eagle ming nang·ni shotgun ming aro SMG-ko ra·jok ong·a. Maina chinga one tap kal·genma mai freestyle kal·genma ukode da·o bini kal·ani style-kon kosan ma·sia nokro. Bia Desert Eagle jakkalode angaba Desert Eagle jakkalaina aro. Oh, biaba Desert Eagle jakkalna. Dakode one tap. Ong·aigen. Deba one tap nangama nangjama skang gita. Aiya! Bilongjokdina de. Bilongade, changkalai. Ade changjakoni sensiachim. Ade angni headshot-ara maina maba nangskajaengase. Aiya, sengbo. Oh, hai ra·doatna, aiya. Bilongengjokde. Aiya, jakon cholijaengjokde, ra·chiminggipa-de. Aiya, joljol changgni headshot man·aia. Body shot ong·jaiaba headshot-ha man·pila daka. Aiya. Hai ra·doatna. Ri? Da·alde rasong namjaengama, namainma. Bilongjokde de. Ian skanggipa changna nil cha·gen dake anga. Are? Ao, ripengrang ga·suengjokde de. Bachijok manderang kan nikenga. Ian sala. Iko bigakna. Iko ra·atna. Ai, are? Bilongjokde de. Ao, ripengrang iade, ong·jawajok iade, ais. Ade nil cha. Amode amai chinan diba nil de ang on·jawa sengbo sengbo. Ra·doatna anga iko, are? Ra·doatna, aiya nangja. Aiya nangja. Aiya, nara amengatke maina peek ka·enga. Ade arata we ade gloo wall peek ka·jokode. Asolde, anga an·tangba medikit jakkal dongjaro, maiba kal·mitingode, na arat kal·e nikaro. Hei? Ichi. Are ichirana. Aiya, headshot nangachimde. Aiya, na fake damage. Headshot nangachimde, sina nangjokchimde. Damage de angade angakon maina gloo wall peek ka·jokona bia. Hais. Da ia round-ko damna nanggen ong·jode. Aiya. Ei, ei, ong·jode angade. Nil cha·ani ia dongahajok. Bilongen ong·ode. Chance dongade nil cha·ani dal·e. De ripeng na·simang comment section-o aganatbomo. Sawa amgen, anga amgen ma ia mande amgen. Deba nil de cha·telja, jekoba aganbo ia, iara. Anga aganenga nil de cha·telja. Bau jok mande de, aiya. Guys, custom skangna bate aro bang·e kal·na nanggenkon anga. Au, kal·rongjemina jakon buda dakenjok. Aiya, da·oba headshot nangachimde. Aiya, changgni headshot gona nangema. Eri. Eri, eri. Eri, aiya, na·ba. Discipline gri de na·ba, mandiba tom-tom dongbare. Anako got, aiya. Bachijo. Oh, ia, sachia. Pegra, aiya. Ayo, HP komiangjok. Sijok, sijok, angade, sijok. Siteljok, angade, inode. Ino. Acha, headshot. Namangjok. Damage de namanchai ia mandeni. Aiye. Ronggalengade dal·de nangadade. Indakaro. Digi dakaero. Bachijo. Indiba nina man·a dapat. Amna joton ka·namo. Amani chance de bian batenga batade. Kaketko agana ong·odero. Bachijo. Ai. Mainan changgni mancha gomanenga mingade. Ka·machi ra·ona mitingora. Gloo wall galna mitingo maibako gomanenga. Pistol-ko gomanenga. Bachi, ai. Aiya. Hai, are? Ong·kat bruja heba. Ia gloo wall matchijaha. Ia gloo wall-ko change ka·oha matchinaba donga. Ia gital maibani Booyah Pass-ni gloo wall-ko jakkala dake imna matchijaenga ia sala. Angni maibako ra·na nanggen, dal·a dal·a ra·na nibra gloo wall-rangan. Chongipa, pa·gipako ra·na nanggen. Nion nikjaia. Gimikon grip dakaia. Aiya. Inchi, aish, sala. Hai, indike neng·ma neng·ma kal·atmitingo na·simang subscribe ka·atbone video-ko. Oh, sorry, like ka·atbone video-ko. Channel-kode subscribe ka·atbojok. Ai, amai dake changkatata. Are, are, oi. Oi, sala. Are, are, oi, oi. Ai, ra·dot namoba. Ah, sala siangjok. An·sengade an·sengengane indiba. Aiya, aiya, aiya. Ah, sala. Oh, bewalde man·rikjok ai. Aiya, da·sio anga 0-chim bia 5-chim. Da·o anga 5 bia 6. Komijajokne nangadaba. 1000 aganbomo. Ao, nil cha·namgipa match-ko bonga round-ona kingking ra·bana man·jok, ramon kattajok ia. Ong·jaro, manderangde chonnikgipade bang·aro, indioba alamala. Aiyo, nokpli gloo wall napongplina kataenga. Ong·ja, manika aganachim anga. Ong·ja, baba. Indi hamikprang agangipade bang·genron indiba an·tang alamala je biapo an·tangko oksa agana man·a uode agana nangaro, ajubaini agana gita. Are, baujok, baujok. Ai, sala. Iko bau. Mai dake chonnikjana ia, angni gameplay kal·an dal·e ong·singa jokona. Kema chakaba jakkaia. Dal·e mai dake dakenga sai, pangnande headshot nangsimachim. Ma practice dongsrangdana dakenga ma. Ni bra. Be·enosa chikapenga. Bilongjokdede. Aiye. Ah, siangjok. Bapre, nangadaba bilongjokne. 0-0-oni direct da·o 6-6. Ia round-ko jeba hama uan amainok iakode. Custom-kode. Bia namgenma, anga namgenma. Nina man·a dapat nangada jotton ka·gen. Hamatna. Indiba angnide headshot kam ka·jaenga dal·e. Unigimin ka·dong kal·jaenga on·tisede. Hai, man·aigen, man·aigen, man·aigen. Aiye! Angan ronggalsrangjok. Amongja. Don't worry, upload-de ka·ataigen anga video-ko, edit ka·emina. So, ripengrang, damage-de angan bata ni bura. Damage-de angan bata. So, ripengrang, indakeming da·alni video-kode iano dontongainamo. Acha, healing-ara sawa bata. Healing-de bia batska, bang·e heal ka·a bian. So, ripengrang da·alnade ian. I will see you in the next video. Until then, bye-bye.